Yeah. Cakɛ rial rɔ kɛ jɛn ɔ ci kɔn ba kä but kɔn kɛɛl wec ti yɛn thin ɔ. Ɛ mɛ bä kɛ nyɔk bä bi luath ni mɛn ca lat yɛ mak thiaŋ. Bi dɔŋ tëë ram mi kɛn jɛ. Please. Ɔ ruac ɛ lat kɛ yɛ mɛ. Cua guic i̱ ŋar, cua guic i̱ mi tɔt. Ca nɛn tëëkɛ thur ni ti ca tuɔk ɔ kui̱n kɛ post wäcɛ kɛ. Kɔn ran kiɛ mi tuɔk ɔ kɔn ciɛ liak. Kä thil mi gɔ̱r Facebook thin, kä thil nɛy ti nyuth kɔn kɛ. Ca nɛy jɛ nyuɔth kɛ bit kɛ. Tëë post mi cä post ni mi cia nɛn. Dɔ̱ŋ kɛn a wä lɔcdun. Ɛ cä wä move in silent. Ɛ kɛ ŋäc ɣöö dɔ̱ŋ you are losing while you are winning. Mɛn in tɛmɛ ɛ jɛn ŋot ɛ ban te thi̱n kä jɛn lat ɛ yɛ ɣöö nɛ mɛn daan cɛ jiök canɛ wi̱i̱ kä Facebook. Canɛ jɛ lar ɣöö ca kɔn näk. Canɛ jɛ lar ɣöö ca kɔn lat kä te lat ɛ kɔn tɔ. Ɛ cä ŋäc kɔn mi ci kɔn ɛ lat. Cä ŋäc yɛn mɛn cia lat. Cɛ jiök kɛ la mak ni kɔn canɛ na lar ɣöö ca kɔn mak canɛ wi̱i̱ kä Facebook, but cɛ lon ɣöö nɛ. I̱ bia tɛn cia lat kä nɛy tin ci yɛ mak bia kɛ nyuɔth kä Facebook, no. Thurun te cia force kuak delete kɛn diaal. Ɣöö cia kɛ lɛl mɛ cia lɛl kä mɔ wuɔcɛ kɛ. Okay. Wec tëëkɛ kumä irun mi wä kɔr ri diaal te wä kɛ thuɔk bi na wä loc gɔnyä ba na wä gör kɛl kɛɛlɛ. Kä mi yurɔ wä ja kap kɛ thurä mi thur ji̱n ca ji̱ bi luaŋ a bäk. A wä ni wä kɔn diaal luäk kɔn rɔ dan a tɛmɛ kɛ luäk kɔn rɔ, please. Mi tëë dämuɔr mi ŋot tekɛ thurä ni ɛ kɛ tekɛ ji̱ kɛ kɛ mi muɔr tekɛ tam la nar wi̱i̱ a lɛl kɛ kɛ cɛ jiak. But don't try wä bikɛ forced. Okay. But ti yɛn kɛ evidence ti gɔw tec tec ci kɛn ka waŋ. Dee yɛn kɛ nyuɔth la evidence dee yɛn lueek social media kɛ kɛ. Wä cikɛ yɛ mak cikɛ tec bi cuath. Ba thil mi go̱o̱r raan wä ba post. Kä thil mi go̱o̱r wä kuak tin jäl kɛ yɛ. La jɛn dɛ ku yɛn kɛ la rɔm la nyin ko̱r ku yɛr la gaŋ kɛ. Thil mi go̱o̱r wä biak nɔ kɛ social media. Jɛn wä go̱o̱r wä ba bi luath. Rɔm ya la dämandan mak kä ca kɔ lat nyimandan mi caŋ ni. Wä pɛr wä mɛ gaat kɔn ko ŋa̱c jɛ ko̱r mi tɛɛr jɛ ci kui̱ kɛ la tekɛ problem. La thɛɛr na kui̱ ni diaal. But mi tɛɛr yɛn ko̱r wun bit kä. Gua̱a̱n ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔtdä ko̱r bitkä ɣöö canɛ ko̱r raan canɛ ɣöö mi tɛɛrɛ jɛ bitkä canɛ tɛlɛ rotɔ. Kɛ piny mi kɛ ti bitkä ba nɛy ti lurɔ kɛ wiee kä ɣöö ca kɔn näk. Canɛ kum bi lat ɣöö kɔn näk kɔn. Ba canɛ dunan lɛt kɔn kɛ use tɛ luɔ̱ŋ latdɛ. Kɛ lɛt mi lɛt kɛnɛ but kɔn use tɛ ci tɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ cu waŋ ko̱r. Kɛ nɛy ti nɔŋ ti ci dee wä ko̱r. Canɛ ruac ɛmɛ canɛ bi wiɛ kä social media. Canɛ kumɛ la̱r ɣöö nakä kɔn. Canɛ kumɛ la̱r ɣöö ca kɔn ma. But yɛn use tin ci cop gua̱a̱th in la na rɔ luäk thin kɔ bia na luäk. Ŋa̱cä jɛ ɣöö cia la̱t mi di̱i̱t cia la̱t. Kä ci mi diɛwkɛ kɔ ŋäc kɔrɔ ni wän. Thil ram mi diw mi ci ŋuɛt mi ci kɛ yɛ mi cɛ cop in gua̱a̱th cia cop thin. Thil ram mi dee mi diw dee yɛn gaat kɛn mɛn kɔn ni dee kɛ jakä nak bɛ tekɛ history mi ba lat di cu nɛy kɔ kɛn mɛ gaat mɛ mɛn ten ni kiɛn kɛn mi tuɔk wun nuɔrä. Kä ŋa̱c jɛ ca dee bi tuɔk kɔn. So I'm proud of you guys. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ a lat a cia lat but cua lat dan ci kɔn a lat dɛ. Cua buk kulɛ wi̱c jakä wä ba use a la kɛ kɔn nɛy ti criminal. Kɛ kɔn victim ti ca lat kä mi jiɛɛk. Luɔk kɔn rɔ kɔn but kɛ luɔk kɔn rɔ tɔ̱ wä gua̱a̱ tɔ̱ yɛn kɛ thin. Ci jɛn tam diɛn tɛm kɛ ŋot mi lat kɔn mi ŋot a wek kɛ wä. A jɛ ruac a go̱r wä bi loth yɛ. Mi ci jɛ kä duŋdɛ man ni mak thiaŋ. Kä duŋdɛ man dan ni mak thiaŋ. A jɛn ŋot a lat yɛ mɛ woo. A thil thurä mi puɔth ranɛ kä tin diaal cia lɔŋ länɛ. A wä ni kä kɛnɛ tɔŋ kɛ jäl kɛ yɛ ciɛ tam diɛn wä bakä post. Canɛ mu bet kä kä canɛ wiɛ. Wä nakä kɔn kä ŋäc kɔn mi lɛt kɔnɛ kɛ gaŋ gaŋ kɔn rɔ kɔn. Diɛ thoŋ Nuɛri nɛmɛ bɛ wä lɔcdun ɛlɔ̱ŋ. Thoŋ Nuɛri nɛmɛ bɛ wä lɔcdun ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛy te lor kɛ wiee bia canɛ wiee kä Facebook. Canɛ jɛ la̱t kumɛ ɣöö ci kumɛ kɔn thɔl kɛ ga̱ŋ. Makɛlɛkɛ cu wi̱c cɛ kɔn thɔl kɛ ga̱ŋ. But kɛ use te lɔ̱ŋ ɣöö dee kɛ wec dee kɛn ɛ ga̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ga̱ŋ yɛn ɛ jɛ cikɛ mɛl ɛ yɛn a la̱t ni wän la̱t ɛ dudun bitkä a thil mɔ raar. Tëë cia nɛn tëë pay tuɔɔk ko̱r da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k tëë pay tuɔɔk ci com ni ka buɔl ci wi̱ny ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ kɔn jakä ɣöö ba kɔn moc kɛ picture. Kuak tëë ca nɛn wi̱i̱nikun tëë cia leth kä Facebook cikɛ kɔn jakä ɣöö ba kɔn moc kɛ picture. Bi picture dhɔɔla. Tëë nɛy ti ci ruac ɣöö naŋ kɔn kɛ nɛy ti wä kɛ gɛ̈t ɛmɛ mal gaŋɛ. So guiɛ jɛ picture mɔ ci picture mi gɔaa kä mi dee thur kɔn. Kä reality ci jɛn go̱r kɔn ɛ lät kɔn. But jiɛ luaac kä mɛn ca lät kɔn. Kualɛ lun ɣöö nɛ cɛ jiɛk ɣöö di ti kɛ evidence ni kä mi ci luäŋ kɛ läŋ. But ci tam diɛn ɣöö bakɛ post. Ji̱ ram mi cikɛ post kɛ mistake ɔ coth kɛ. Kua share video mɛ a jɛ kɛ nɛy diaal tɛn ci ɣɔn kɛ ɣöö bi video ni bi kɛn kɛ post, please. Ku nɛy proud kɛ ji̱ lɔ̱ŋ tɛ lɔcdɛ kɛ lat mɔ bumɛ lät yɛn ɛ. But cua latdun jakä baŋ. Ji̱n cu lat jakä baŋ kä ɣöö bi wee ɛn a bi run. Gua̱a̱th mi ca ji̱ bi lua̱ŋ kɛ luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi luk yɛn ɛ kumɛ kɛ luk mi te video. Cäŋ ci Nuɛɛri diaal ri car kɔɔr ca ji̱ bi lua̱ŋ kɛ luäk kä thil mi lot ni jɛ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö gaŋ ni dɔ̱r. Wi̱i̱ gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö gaŋ ni rɔɔdu. Cu go̱r bi wä luäk kɛ kumɛ kɛ luk mi ca ji̱ bi wä luäŋ kɛ luäk kɛ jɛ. Gɔaa ni wur luäk kɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ba ji̱ luäŋ kɛ luäk kɛ jɛ. So thurä ni video ni diaal ti a thil ram post duɔ̱ɔ̱r. Pɛr ɣöö tɛn diaal lät kɛn kɛ wun kä duël kɔn ti kɛn kɛ waŋ kɛn kɛn post kä wec diɛn kä page diɛn. I̱ ci nɛn ɛmɛ ci nɛn lɛl ni pɛr ɣöö tɛn ci kɔn kɛ lät kä kɛ kɔn ci kɔn kɛ post. Canɛ rumut, canɛ rumut biɛt kɛn ɔ. But mɛ ci kɛn ɔ bi lät kä kɔn canɛ wiɛ kä social media kɔn nɛy ti lɔ̱ŋ wiɛ. Mi tëk tëk ti kɛn kɛ cuath canɛ kɛ thur kɛn tëk tɔ̱ tɔ̱ waŋ tɔ̱. Ɛ kumɛ ŋäc ɛ ca tëk ti ca kɛ cuath. Kɔ bä kɔn kulɛ luɔk ɛmɛni cäŋ go̱ny kɛ run. Kɔ ba ŋa̱c kɛ kɔn nɛy ti ma̱a̱k kɛ ni kɛ kɛ kɔn nɛy ti a tëk kiɛn bi waŋ. Ca kɛ jo̱o̱k kɛ mɛ gaat ti tiani mɛ mɛn mɛ dɔŋ. Guändin ca kɛ wec duel. Gua̱a̱th mi ciɛ kɔn jiök ko̱o̱th thi̱n. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä bi loth yɛn ɛmɛ. Mi kɛn yɛn ɛ jek mi tëë ram mi ci duŋ dämandan ma thia̱ŋ ciɛ jek kua share. Mi ci duŋ nɛmɛ ciɛ jek kua share. Ɛn ram mi kɛn ɛ liŋ please wä lɔth ni ɛ. Ɛ cäŋ ci nɛmɛ share kä tëë ram mi thia̱k kɛ ji̱ dee i̱ yɔ̱t kä lar ɛ jek kä. Ɣöö please cua nɔmɔ cua lɛl. Ɛ jɛn go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy luäk yɛ duŋdan mi ŋot ɛ thia̱k kɔrɛ. Tɛ lɔcdä kɛ guut ɛ ci guut kɛ ni̱eŋä. Ɣöö can rɔɔdan luäŋ kɛ ga̱ŋ mi thilɛ kɔn puɔ̱c which is kɛn kɔn rɔ mi jakä puɔ̱c bɔ. Kä guäthni diaal ti kɔn thi̱n ni story ni kɔn diaal. Ci lɔcdä tɛth ɣöö mɛni kɔn kä generation ni ci kɔn bi ti thi̱n. Ci kɔn ŋu rɔm kɔn duŋ gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thi̱n. Ɛ ɣöö kɛn kɛn mi nhɔk ɣöö dee kɛ tekɛ puɔ̱ny mi ba lɔ kɛk. Kä cɛ jɔɔc ɣöö ci kɔn nhɔk bä. Ɛ ɣöö thilɛ puɔ̱ny mi ba lɔ kɛk gaat kɔn dɔ̱ŋ ŋot. Ram ɛ thi̱n ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ, Kuoth Nuɛr bɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ ɣöö ca cak ɛ Nuɛr. Ta̱rɛ idun ni ciaŋ bia te mal.